Homme libre, toujours tu chériras la mer. La mer est ton miroir. Tu contemples ton âme dans le déroulement infini de sa lame, et ton esprit n'est pas un gouffre moins amer. Tu te plaides à plonger au sein de ton image. Tu l'embrasses des yeux et des bras, et ton cœur se distrait quelquefois de sa propre rumeur, au bruit de cette plainte indomptable et sauvage. Vous êtes tous les deux ténébreux et discrets. Homme, nul n'a sondé le fond de tes abîmes. Ô mer, nul ne connaît tes richesses intimes, tant vous êtes jaloux à garder vos secrets. Et cependant, voilà des siècles innombrables que vous vous combattez sans pitié ni remords, tellement vous aimez le carnage et la mort. Ô lutteurs éternels, ô frères implacables. J'ai choisi ce poème, L'homme et la mer de Charles Baudelaire, parce qu'il est en alexandrin et ça crée une musique qui me fait penser au déroulement des vagues. Et en plus, ça crée un rythme et je trouve que c'est propre et à l'homme et à la mer. Ensuite, je l'ai choisi parce qu'il met en opposition à la fois l'homme et la mer, évidemment, mais il les rassemble. Il les rassemble en fin de poème et je trouve ça tout simplement poétique. Et pour finir, ça m'évoque un souvenir d'un monsieur qui tous les jours sortait sa chaise après déjeuner et allait s'installer en front de mer et passer son après-midi à contempler l'eau. On ne saura jamais ce qu'il y cherchait, mais en tout cas, il lui appartenait. Voilà.